Voituk chu hi dawr venga a hmasa tak, first second hand dawr hmasa taka ka fe a. Hi lukhum hi Pu Debbie mi lo gift ta tlat el a, hi a hma tin fe pei a, gift ka khawn ding a nih voisun chu. Hi hi a khel a, Mama Sungbawi dawr ni nawk a. Hi tuhin a hmasa taka lukhum par gift, lukhum hi gift ka dong a. A next a, voisun chu gift ka khawn ding aw. Mama Sung. Voisun chu gift ka khawn ding, gift khawn ding. Hi Mama Sungbawi dawra gift ka khawn ding. Hi Pi Debbie mi lo gift a. Hi hi. Nang la ki ka hung khawn ding aw. Ka hril lawk che a nih. Hei. Hi lai sawn a hmasa taka gift ka dong a, voisun gift ka hung khawn ding aw. Gift dawl khawm ka hung ding a nih la ki le. Gift dawl khawm ding ka nih voisun chu tawpa. Christmas gift. Christmas gift. Christmas gift ka dawl khawm ding ta voisun chu hun ta. Hi a choose ding a nih. Aw, hi ka choose ding a nal thei khawp el, hi hi khawm la ki choose ka tih. Video thaw phawt ka ta. La ki ka suk viral tawl ding a ni rawi hi. Hi Matti min hi khawm hi ka farnu. Ka farnu dawr a nih hi, ka farnu dawr a customer nei zing. Farnu en rawh hi. Voisun chu hmasa taka gift ka hung dong a, voisun gift ka hung khawn ding a nih a, tawt tawtin gift ka hung khawn ding a nih a. Hi va khawm hin. Hmu i fak a nih. U Rinpui hmu i fak maw? I mi hmel le. Voisun chi dang deu ka hung bei tu a nih, gift dawl khawm ka hung tum an ta voisun chu. Hi gift dawl khawm ka hung ding a nih a. Nakie le gift dawl khawm ding ka nih voisun chu turu ka tih.